Dhansiri APHLC CC Ameiphu Mohonsing Tokbi lapen Arisangho pen Pherangke amei kepado. Aprang sialang lihin pen solang do karbiang longarat doan aphan ningkan kimi lapen than rongker akhir jume pazerpo. Alang lipen Pherangke amei longkaning je pona tengke political materia charya songa longke dhoro malamwang vedet sikimi. Lapen kiwangji MP kilega hot APHLC panke JI Kathar IAS retired si thudun. Lapen phan pharwi si pen haiji pusi ningje. Anparata APHLC racharya song panke democracy aron kroi pami pusi ningje ponthu. Nitum APHLC ahin pen. Ningkan kimi akhir jume pajirilo. Karbiang long is best lapen di mahasau arah depan lapen ke raso ningkan kimi na tu mening hang rada ning hang ta pleng po lapen ke claim na ya kamanta chun po lapen ke long manji ba 50 pen pusita ajat pen sita raso penangan kacing thur dojit si nilihin pen akhir dime hang pilo arnam pen non kewangji MP election 2024 to MP election tadi tum mesen candidate tingwa elo sarjai kathar konsili tum candidate tingwa elo siler karbiang long is best di bahasa rata sar Pherangke anding ti theu pen sarda eng hon u rat phanda nasi 100% mangelang lisi ai pu pusi rat tum anding ti the lapen ke ilitum dan itu politis along ke nitum mange dhorok dharmo alam hai ke ave nitum mange pen ধর্ম মেন পেন পলিটিক্স খেলাই লাহাই ke nitum APHLC long kawi pen ke la supreme court pen ta ke ben do daso ধর্ম মেন pen ke politics pathu nang ni la so supreme court pen ta la so order ki pido la si la so ting pen APHLC tumi kroi pa mi la pen democracy bang ke la ke kroi thiblo la ke democracy bang do wek nang ko india dang ta lapen kela itu সংবিধান itu Indian Constitution la tali tume kroi pami pen central penam itu 6 schedule aron tali tumange pangtang odi dasi so 6 schedule itu aron daso pangtangi pute karbeng long is west lapen di mahasa rat atum ta nang cirap nang citun pusi nili ning cithelo